hasta el final lo que me pasó. Me morí cuando casi iba a agarrar la primera moneda. No, me morí. Es hasta el final. Que me pasó el otro día cuando jugué la contra, entonces te quería hacer un video como que me pasó el otro día. Está en la parte final, pero faltó que critican, es un buque que yo les había enseñado al final, sí, eso me pasó a mí, que era un buque normal, pero sí era un buque normal. Pensé que era normal. Y miren, tenían que saltar aquí y ya. Casi me estaba pasando Electroman Adventure. Este está el nivel 13, pero nunca le hagan caso a eso. No les dará nada si buscan en el buscador. Como este. Una vez probé con el 1. No funcionó. No. Odio esa parte de esa parte. Casi me pasó Dash. La torre, a ver. Tercera. Intentaré pasar. Esto, voy a hacerle un speedrun. Un jugador ahí que puedes olvidar una monedita así. Mira, no me hagas caso. Está mala. No estaba mal. No me digas que lo tengo que matar. No. Téngale. ¿Qué? ¡Dame la bomba! ¡Dámela! ¿Qué? Gracias. Y ahora, venga. Dios. Normal. Ay. A ver. Yo tengo muchos íconos bloqueados. Yo tengo esta tienda de mecánico. Me acabo de comprar un icono hace días. ¿Qué es este? Que este nivel 2. Ese es el script que te puede matar. Puedes aumentar los bloques porque hay algo raro que te permite romperlos. A ver, deben montar en esto.
Me acuerdo de mi primer nivel. Este fue mi primer nivel. Esos destellos matan. Imagino que ven el resultado. Es un medio. ¿Qué es este? Está verificado. A ver. Mejor ayudar.